Mi Salon pipul dɛn, una kushɛ una kabɔ. Da 40 fit kɔntena we di IG bin put awt a mɛsej yɛstade, we i se dɛn ol wan 40 fit kɔntena frɔm Holland ya we gɛt kush. Wɛl, di ona ɔf di kɔntena we na Umar, a tɔk wit am tide. Una yɛri in yon sayd ɔf di stori. Yu fes, Umar, lɛ a rikɔd yu 1 minit so dat we a de ple am, no prɔblɛm, a de ple am, pipul go no se yu gi mi pamishɔn fɔ du dis rikɔdin. Ya? No prɔblɛm, no prɔblɛm. Ɔrayt, wetin apin bɔt di kɔntena ɛn udat gɛt dɛn lod dɛn de? Wɛl, dɛn lod dɛn ya so, na JD in in sista, Zainab, na dɛn gɛt dis lod. Na dɛn, dis motoka we a sɛn to yu so. Oke. Na dɛn lod am, JD drayv am, i kam go usay a de lod. Oke. Wɛn yu lod dis kɔntena? So, na bin Disɛmba na a lod dis kɔntena. Oke. Yu ɔndastand? Ya. So, usay a bigin de sɔspɛkt dis ol tin, na bin nɛt na in kɛr go dis motoka go. Oke. Leta wan na nɛt. Bikɔs di usay a de lod, di strit, i gɛt get. 8 o'klɔk nɛt, di get de lɔk. Oke. Mebi na os, na in JD kɔl mi. I se i dɔn kam, bɔt di strit lɔk. Di get dɔn lɔk. So a sɔprayz. Sem tin afta dɛn 8 o'klɔk, 9 o'klɔk na nɛt. So naw a gɛt fɔ kɔl di ona we gɛt di ples, bikɔs di pɔsin we gɛt di ples, i de opin am wit in fon. Na in di man gɛt fɔ opin di get. Oke. I go pak di motoka nia di kɔntena. So bikɔs ɔltɛm, i jɔs bin de tɛl mi se, usay wi de lɔk di kɔntena, usay wi de lɔk di kɔntena. Mek a jɔs gi am di det. Dɛn i go no di tɛm we i go bring am kam bifo wi de lɔk di kɔntena. Oke. So a gi am di det we wi de lɔk di kɔntena. Sɔm dez bifo wi de lɔk di kɔntena, i kɛr go di motoka na di ples de. Oke. So wi dɔn lɔk dis kɔntena, dis kɔntena dɔn rich Freetown. Ɔn Satide, na in dɛn opin dis kɔntena. In December ɔ wɛn Satide? Wich mɔnt we dɛn opin am? Dis Satide, dis pas Satide, dis pas Satide. Bikɔs a bin gɛt total ɔf fo kɔntena dɛn we go mit ɔp na Watakei. Oke. Yu ɔndastand? Yɛ, so na dis Satide naw, faynali, a fɔ bin dɔn klia dis kɔntena ya. Oke. So in ɛn JD bin de tɔŋ. Bɔt usay a kam bigin de sɔspɛkt, JD dɔn go tɔŋ mɔ dan 2 mɔnt. I se in de wet fɔ dis in motoka. Oke. A se, so, bɔt yu no, we di tin de apin, i jɔs tɛl mi nɔmɔ se in go pan biznɛs. Na so i de tɛl mi. We dis tin apin naw, yu no se naw a de bigin de rikɔl naw, mi maynd de bigin de se, de tink, tink difrɛn difrɛn we naw de riflɛkt mi maynd bak. So we dis tin apin ɔn Satide, we dɛn opin dis kɔntena ɔn Satide, we dis tin apin, da Satide nɛt de, na in i lɛf Freetown, i kam Guinea. Oke. So, bikɔs misɛf, a bin dɔn mek dɛn dɔn go arɛst in brɔda ɛn in sista. Dɛn de na kɔstɔdi rayt naw, di wan dɛn we fɔ bin go risiv di lod dɛn. Oke. Dɛn dɔn arɛst dɛn. Bikɔs we dɛn opin di kɔntena na Watakei Satide, di motoka, na in dɛn ledi dɛn we dɛn de na shɔp to mi, bikɔs dɛn sabi in di Zainab, bikɔs JD na in sista ɔf Zainab. Zainab na in nem rayt pan ɔl di pakɛt dɛn, di tin dɛn usay dɛn fɛn di kush dɛn. Na in nem rayt de. So bikɔs dɛn ledi dɛn de na shɔp, dɛn sabi Zainab. A si dɛn opin, we dɛn si di kush, na in dɛn kɔl mi. Dɛn se dɛn dɔn si kush pan Zainab in lod dɛn. Bikɔs dɛn sabi am, bikɔs ɛvri kɔntena, sins las ia we i bigin ship wit mi, ɛvri kɔntena we i de ship, i de gɛt lod dɛn de. Naw, yu no wetin di JD tɔk? I se mek i gɛt bad at fɔ am ɛn mek i put kush insay motoka. Ɔrayt, lɛ a aks yu wan kwɛstyɔn. We JD bin gi yu di motoka, lod dɛn bin de insay de? Yɛs, i bin dɔn lod, di motoka bin dɔn ful ɔp We i go wit am, we de lod am, di motoka na insay di kɔntena. Na push nɔmɔ push di motoka insay. Wi nɔ put natin egen insay di motoka. Di motoka bin dɔn ɔlrɛdi flɔp. Di motoka bin dɔn flɔp. Bɔt i nɔ bin tɛl yu wetin ɛn wetin de insay di motoka? I nɔ bin tɛl mi, i nɔ tɛl mi natin, misɛf nɔ aks am. Bikɔs a nɔ de ɛkspɛkt se dɛn kayn tin, dɛn go du dis kayn tin to mi. A nɔ aks am bikɔs in sista dɔn de ship fɔ am. Bikɔs in de JD, na dis shipmɛnt a kam sabi am. All right, hold on for me. Hold on for me. Mr. Loum fambul dɛn, dis na Zainab Tight. Dis na wi brɔda na Holland, ya, Omar. We IG yɛstade pan di nyuz we di IG se wan 40 fit kɔntena we dɛn dɔn ol wit kush. So na di man dis we a de tɔk to, na ya i de, na Denmark ya. Na in nem Omar, of course, una ɔl dɔn yɛri, una ɔl dɔn no in nem. So i dɔn te we mi, Zainab Tight, bin de lod to Omar. Ɛn most of wi na Holland ya bin de lod to Omar. A dɔn de lod to Omar for the past 10 to 12 years. A dɔn de lod to am, a de lod katun dɛn, de lod af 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 tin dɛn. So dis wan we wi yɛri yɛstade, it was like shock to a lot of wi, bikɔs i dɔn de lod, i dɔn de du in kɔntena wok for very long time. So yeah, na Omar a de tɔk to so. So carry on, Omar. Yeah, Zainab, jɔs tek am izi. Dis May we de kam so de mek mi 20 years frɔm we a bigin lod kɔntena. A nɔ wan de, dis na di fɔs tɛm dis a de ɛkspiriɛns dis kayn tin. Wan de, da kush de we dɛn de tɔk so pas naw we a de si, we dɛn de shia, shia, we a de si am so naw na soshal midia. A nɔ wan de si di kush, a nɔ wan de sabi am. Pas naw we a de si di gras naw we dɛn de shia, shia so. Na di fɔs tɛm dis fɔ mi fɔ si dis kayn tin. So dis tin, i jɔs totali put mi, a nɔ ivin no wetin fɔ se. Jɔs imajin Pupu in pikin dɛn naw we de du biznɛs fɔ mi na tɔŋ, frɔm Satide we dɛn detain dɛn te tide. Dɛn dɔn go naw, dɛn dɔn go arɛst di wan dɛn we fɔ kam risiv di lod dɛn. Dɛn dɔn de na kɔstɔdi. Polis dɛn se mi yon pipul dɛn na witnɛs dɛn, dɛn de on safe custody, dɛn de tek stetmɛnt frɔm dɛn. Bɔt frɔm we dɛn de tek stetmɛnt frɔm dɛn sins Sɔnde, frɔm we dɛn se dɛn de rilis dɛn, te tide dɛn nɔ rilis dɛn. Yeah, na fɔ wet. A biliv se di polis dɛn, bikɔs as dɛn tɛl yu se di pipul dɛn de sef, trɔst mi, dɛn go de sef. Yu no se na polis kes. Ɛn yu no se dis kush, yu no naw, wi ɔl, one way or another, wi ɔl na viktim. Bɔt a go want lɛ yu kɔntinyu fɔ peshɛnt ɛn kɔntinyu fɔ kɔmyuniket na Fritɔŋ ɛn wet frɔm di polis dɛn. Yeah? Okay. No problem. Yeah, bye. Ɔrayt, mi Salon pipul dɛn, una dɔn yɛri frɔm Omar Kargbo, we in nem de ple ɔl ova arawnd na di soshal midia fɔ di 40 fit kɔntena we di polis dɛn arɛst wit kush insay wan motoka. Wɛl, una dɔn yɛri frɔm di horse's mouth. Dis na Zainab Tight. Una share.